Gudden Owend. Wéi all Mount kommentéiert de Charles Goerens, Europadeputéierten, d'Aktualitéit. Haut konzentréiere mir eis op d'Flüchtlingskris an déi europäesch Äntwert dodrobber. Den EU-Tierkei-Sommet vun dëser Woch ass ouni Konklusioun op en Enn gaangen. Wat erwaart Dir Iech vun dem Sommet, dee fir déi nächst Woch ugesat ass? Also et stëmmt, en ass ouni definitiv Konklusioun op en Enn gaang, mee verschidden Achse vun deem Accord stinn awer schonn. Ënner anerem d'Readmissioun vun den Leit, déi d'Tierkei verloossen, déi sollen zréckkommen an d'Tierkei. An dann deen Handel, wou gesot gëtt, fir all Refugié, dee se, oder all illegal Immigréierten an d'Europäesch Unioun, dee si zréckhuelen, géif dann d'Europäesch Unioun ee Syrer ophuelen. Dat do huet eng ganz Partie Kollege schockéiert, och an där Debatt, déi mer de Moien haten. An ech muss éierlech soen, ech hunn net vill Leit begéint, déi e gutt Gefill hunn. E gëtt allgemeng ugesinn als en äusserst diskutabelen Accord. Wat ee kënnt maachen, menger Meenung no, wann dat do soll déi definitiv Versioun ginn, da misst ee wéinstens den Haut Commissaire responsabel fir d'Refugiéë vun der UNO aschalten, fir ze kucken, ob dat, wat hei decidéiert ginn ass, en règle ass, en ligne ass mat deem, wat d'Europäesch Unioun ëmmer als Wäerter ervirgëtt. Muss een och hannendrop soen, datt eng Partie Memberstaaten awer och iwwerhaapt näischt wëlle maachen a puncto Accueil vun de Refugiéen, domat Däitschland a puer aner, puer wéineg anerer leng gelooss hunn. A well déi d'Laascht ëmmer méi schwéier leng packen, ass dat hei elo erauskomm. Also d'Verantwortung, firwat datt mer esou wäit komm sinn, läit bei all deenen, déi bis elo an Europa Solidaritéit an där Matière refuséiert hunn. Wann ech do eng Kéier kann anhaken, Dat dote kéint drop hindeiten, dass et tëscht West an Osteuropa e Gruef gëtt. Mengt Dir, dass dat esou ass? A wa jo, wéi kënne mir deen iwwerbrécken? Also et gëtt wuel e Gruef tëschent de sougenannte Visegrad-Staaten an eenzele Länner aus Zentraleuropa oder aus der Zentraleuropäescher Unioun, wat net gläichzestellen ass mat Zentraleuropa. D'Visegrad-Staaten, dat ass Polen, Ungarn, d'Tschechesch Republik an d'Slowakei. Déi 4 hu sech praktesch drop gëeenegt, datt se iwwerhaapt keng Refugiéen huelen, a wann, dann héchstens Refugiéen, dat däerfe keng Muslime sinn, et missten also Chrëschte sinn, an dann nach a ganz wéineger Zuel. Dann hutt Der awer och e Gruef, deen net esou apparent ass, mä deen awer réellement existéiert tëschent Däitschland an anere grousse Länner. Wann ee weess, datt an Däitschland alt Deeg, Weekender 25.000 Leit iwwer d'Grenz komm sinn, iwwer Rosenheim an op der Grenz tëschent Éisträich an Bayern, an datt de Manuel Valls zu München op der Sécherheetskonferenz ugekënnegt huet, Frankräich géif der net méi wéi 30.000 am Ganzen huelen, dat iwwer e puer Joer verdeelt, da gesitt Der, wéi grouss dat de Gruef ass tëschent der Bereetschaft vun den engen an den aneren, Solidaritéit ze weisen. Also et ass inégalement réparti. Groussbritannien mécht seng Grenzen dicht. Déi Katastroph, déi mer zu Calais gesinn hunn, déi mënschenonwürdeg Konditiounen, an deeër do eng Partie Leit, déi wëlles haten, a Groussbritannien ze goen, behandelt goufen an och nach viru ginn, dat ass net vereinbar mat deem Bild, wat déi meescht vun eis sech maachen iwwer en Europa vun der Solidaritéit an wat sech op Wäerter baséiert. Dat do kléngt jo dann no enger selektiver Solidaritéit. Wéi kënnt Der dann de Prinzip vu Solidaritéit, gesitt Dir, datt dat eng Méiglechkeet gëtt, deen u sech ze retten? Et kann een dat fein ausdrécken, andeem ee seet, dat do ass eng selektiv Solidaritéit. Et kann een awer och soen, et ass e verdammten Egoismus, deen hei d'Iwwerhand kritt huet an deen am Fong d'Solidaritéit zu 28 onméiglech mécht. Nach eng Kéier, mat e bëssen Arithmetik kann een ausrechnen, wéi vill Refugiéen dat op all Land kéimen. Fir Lëtzebuerg wieren dat der 1.100, wa mer hätte misste vun där enger Millioun, déi gefrot hunn, fir kënnen an der Europäescher Unioun ze bleiwen, eisen Undeel opgeholl hätten. Fir Frankräich wieren dat der ronn 130.000 a fir Däitschland ronn 160.000. Dat wier fir jiddwereen ze maachen. Bléiwen dann nach puer Länner, déi finanziell de Moment net gutt drop sinn. Do kënnt een sech nach eppes afale loossen, datt een déi an engem Fong, deen zum Beispill kënnt agesat gi fir Griichenland, an zwar direkt, datt een deene géing hëllefen, d'Käschten iwwerwannen, well Psychologen an Infirmieren an Assistants socialen hu se och a Griichenland, se misste just d'Moyene kréien, fir déi anstänneg ze bezuelen, fir datt do kënnt eng mënschewürdeg Betreiung gemeet ginn. Ech loossen Iech dann dat lescht Wuert, andeems ech froen, Ass eng gesamteuropäesch Léisung méiglech oder si mer gescheitert? Sou wéi et elo ausgesäit, ass eng gesamteuropäesch Léisung net méiglech, jiddefalls net am Kader vun enger. gedeelte Solidaritéit, wou jiddwereen säin Undeel géing huelen. Dat ass bis elo net méiglech gewiescht. Ech sinn awer Politiker. E Politiker huet als Missioun net nëmme just ze constatéieren, wat geschitt, mee e soll och versichen, Ausweeër virzeschloen. Ech mengen, mir sinn an enger kruzialer Phas, wou d'Refugiéspolitik am Fong den Ustouss ginn huet, fir munches ze iwwerdenken, wéi mer zesummeliewen, wéi mer weiderginn. Ee Land wëllt erausgoen oder drableiwen, et weess et nach net esou richteg. Dat gëtt am 23 Juni ofgestëmmt a Groussbritannien. Anerer sinn am Gaang änlech Ukënnegung ze maachen. D'Madame Marine Le Pen huet gesot, wa si géing gewielt ginn, géife se genau dat selwecht maache wéi den David Cameron. 4 Visegrad-Staaten refuséiere bis elo all Solidaritéit. Da bleift e Kär vu Länner, déi den Euro hunn, déi a Schengen sinn, déi déi Acquise wëllen halen an déi sech soen, Mee mat der Solidaritéit hëllefe mer net nëmmen deene Leit, déi Hëllef brauchen, mee eis geet et och alleguer do besser, andeems mer kënnen d'Laaschten gerecht verdeelen. Also mengen ech wieren och rational gesinn genuch Elementer, déi géifen an d'Richtung vun engem weideren Ausbau vun Europa schwätzen. Vläicht net zu 28, vläicht och net zu 27, vläicht och emol net zu 24, mee wann et der 20 sinn, déi dat do deelen, da soll een déi wéinstens net drun hënnere fir hire Wee ze goen a sech dann déi Regele vun der Solidaritéit ganz prezis an allen Detailer ze deklinéieren. An ech mengen och, datt opgrond vun den Ëmfroen, déi elo viru Kuerzem gemeet ginn, ënner anerem vun der Bertelsmann Stiftung, datt do och vun enger ganz breeder Opinion publique gedeelt gëtt. Ech soen Iech villmools Merci. Iech dobausse wënsche mer nach e schéinen Owend.